Nino, in collegamento Capo, Nino, vediamo. capo, che da fa? Capo, venite qua, che vi serve? Un telefonino, un computer, un Ma che smartphone, che volete? Che, Nino! Che, tu, zitto, zitto. Nino! A prezzo buono. Ma che stai facendo? Eh, siete per l'accattare, se, se, o supermercato, Ma Nino, ma non sì, o si fa centro questo. commerciale. Sì. E quando... Ma che stai Buonasera. facendo? Buonasera. Ciao voglio. Ciao, Voglio Nino. Bene. Grazie, Sì, altrettanto. tutto a posto. Ah, tutto a posto Siamo che- qua alla a Ferrovia, vero? No. Sì, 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 perché è qua che adesso si svolge questa cosa? mia nuova canzone sceneggiata. Ah, sei una sceneggiata, Stasera D'Angelo canta Renato Zero. Ah, Sì. perfetto. Che canzone? Ha gigagnato le parole, sì. Come È la sempre. storia di questo guaglione che, Sì. che praticamente vende degli oggetti cari, degli oggetti... Cari. No, non il gioiello, no. No, no, cari che senso? cose diciamo della tecnologia moderna. Ah, cari, capito? costosi Telefonini. allora, costosi, Sì, quelle cose sì. che si vedono a Napoli. Un I pack. computer. Ah, capito? pure i Tutti pack, ma questi- capito, Volete sentire la canzone? Ma Meglio. faccio sentire. E Va allora bene. questo... ecco qua. Sentite, sentite. Faccio in fretta che non ne aria, Eh beh, te ne vai. smondo la baracca e via, Come mai? Che è accaduto? cambio zona e cambio l'orario, Meglio non dare nell'occhio. mi me ne vado a ferrovia, Una volta qua, una volta là, c'è se un no. imbecille a dove vai vai, Ah, quello ci sta voglio sempre. allargare il giro dei clienti, Ah, clienti, sono io clienti. vendo cellulare e a finanza, non Eh. mi acchiappo mai, Certo, perché è furbo. E lo pacco. seguimi ma stammi accorto, Come mai? Perché? Che c'hai? quell'affare ti faccio fare. Sì, vabbè, dite sempre La così, ma poi... garanzia, ma che te ne fotte? Beh, la garanzia. Ti tengo prezzo e qualità, Prezzo e qualità. Incredibile se vuoi. Sì, Questo cellulare puoi chiamare pure a Dubai. a Dubai. Questa chiavetta niente La chiavetta. problemi, Eh. tu pigli a Cicciane a Shanghai. Ah. Ti vendo Che cosa? il computer che non hai, Eh beh, certo, se non ce l'ho. Però... la scheda sta all'interno. Sicuro, Nino? Capisci a me, già sai. Ma non lo so, non mi fido, Ti perché... vendo o meglio che ci sta, Però mi sa che... ma il pacco a doppio fondo Con logo io mattone. ce l'ha già fatto già. L'immancabile Sì, mattone. sì, ti vendo. Sì, sì, ti vendo. Te lo vendo. Ma La verità proprio. Grazie Come di no? questo incontro. Grazie di questo incontro. Grazie di questo incontro. Ciao Nino, ciao.